bukratan wa asila. Wahai orang yang beriman, ingeklah olehmu Allah. Kasir artinyo banyak-banyak. Bukran artinyo pagi-pagi. Wasila artinyo sore-sore. Artinyo Allah mamarintahkan kito untuak mazikia, manyabuik Allah tu sajak pagi sampai sanjo. Sajak sanjo sampai pagi, mako dinamoan etika batuhan kapado Allah. Contoh, ka makan, Allahumma barik fima razaq, wa qina azab, ka lalok, Bismika Allahumma ahya wa amautu. Jago lalok, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Ka bajalan, bismillahi tawakkaltu alallahi la wala quwata illa billahil aliyil azim. Dapek razaki, alhamdulillahirabbil. Dapek musibah, innalillahi wa inna ilaihi. Itu namonyo zikir. Dengan perintah Allah, pagi-pagi dan sanjo-sanjo, siang-siang dan malam-malam, ingek Allah. Nah, apa problemnya masyarakat mukminin kini maleh ko? Mereka dibelenggu oleh dunia. Ado tigo belenggu dunia yang mambuek manusia lupo samo Tuhan. Bara belenggu, eh? Bara? Tigo. Tiga. Yang pertama sekali belenggunya apa? Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum. Atau yang pertama, amwalukum, harato membelenggu manusia. Ni, ate, awak ka wirid kini ko mah hari Salasa, sabalun asar awak wirid. Agak tu jak dulu mah sabalun asar. Insya Allah awak pai kalau ndak ado halangan. Berarti kiro-kiro wirid nomor satu tu apo dunia nomor satu? Kalau indak ado halangan. Kiro ado halangan. Masalah dunia. Kok manjua talua lah tiek. Kok manimo pitih lah tiek. Kok bajanji lah tiek. Apo nak awak galakan? Kok baralek lah tiek. Kok baralek lah tiek. Manyuntiang urang. Manyapuik pitih pensiunan. Nyo lagi jam 3 buka bank mangko. Artinya apa? Cubo tagak awak situ. Awak ka pai ka umah bunda, mangecek jo Nipik, bunda tu tagak siko. Ku, yo, a kaba ni, pai awak ka umah Bu Mar beko baa, kawanan Upik. Ah, kah tu lah ni. Kalau dak, insya Allah kalau dak ado halangan, Bu Mar tu tagak siko. Kiro-kiro manuruik pandapek Bu Mar, paja ko nomor satu di rumah ko apo? Kalau bilo talaki, bilo ndak halangan ko nomor duo kiro. Nomor duo. Takah tu lo Allah. Kiro-kiro awak mangatak-ngatian Allah tu, cewai ancak awak tu. Awak ko, asa lai dibayia je pitih ko dek urang ko, awak sato muluik sa ko. Banci na awak mandangan tu. Urang banci mandangan tu mah. Jadi, baa ndak bayia pitih ko dek urang, baa ndak ka muluik ko doh. Awak je buku tu, ah. Apalagi Allah. Awak ko, asa lai tajua jo umah urang ko, awak pai umrah bisuak jo ko. Bapangan Tuhan namo kato tu. Bano, bapangan namo tu, eh? Baagaan. Tuhan diagaan, eh? Awak dek ungku, asa lai larih je, tajua je umah awak ko, ko lah 400 dek urang ko. Awak anak 600 dek ungku mah. Asa lai tajua je dek ungku, awak tolong santeren ungku tu beko ka 100 karuang. Tu banci na awak mandangan tu. Kalau kau nolong, nolong, eh, lah manga disangkuik ajo itu deh. Ndak beretika awak. Cubo rasoan. Rasoan je lalu. Baa rasoan ni, Pik? Tongku, ma pitih Upik kan ado dek Tongku 15 juta. Ma nyo Upik paguno kini. Agak lah tu ni, Pik, kalau lai pulang, pulang ambo beko mambayia, kalau ndak pulang-pulang, eh, Pak. Nah, itu jawab itu, insya Allah ambo usahoan sacapek mungkin. Walau bisuak, walau minggu katibo dapek awak. Walau satahun lai tu, iyo, tapi awak manjawab, bausaho, diusahoan, tantu sanang ati urang. Ah, jan Allah digadai-gadaian tu nak. Jan Allah diagiah angguang-angguang tu. Jan Allah diagiah tu, awang ko, asali anu je anu wak ko, ko. Nyo anu ko di panggalai ko, ko. Awang ko asali anu je anu wak ko, congko urang bota tu ko. Asali anu je anu wak ko, ko aje. Awak anu ko. Apa gati tu? Asali anu je anu wak ko, ko, awak anu anu ko tu. Oleh awak sorang di dalam hati awak, bang, ko. Apa kira-kira? Ko. Samo artinyo. Samo inyo. Dek Allah tu baiak mangecek dalam ati, baiak mangecek jo lidah, baiak dikecek angkek urang, baiak awak baduo je tau. Ko yo Bu Mar, awak duo tau nyo. Ah, samo tu nyo lah magiah tau urang banyak. Wak duo tau tu Tuhan ndak tau, eh. Alah. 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 Duduak tu. Alah, jadi pasan ambo jan diagak-agakan Tuhan, nak. Cuma barniatlah dengan yang baik. Insya Allah, ya Allah, lapangan razaki. Ya Allah, kuekan tubuah untuak baibadah. Untuak baruya ndak paralu nak kuek. Tapi kalau sumbayang subuah ndak talok lai, Pak. Banyak urang manyasa dek ndak talok wakatu mudo, tu lah tuo nyasa lai. Ya Allah, dulu tek mudo baa ndak ka surau den, kini ka lah. Ah, tu model. Ah, ti, nan partamo bilanggu dunia ko, harta. Nan kaduo, balanggunya adalah aulad. Auladakum an zikrillah. Nan katigo, balanggu e adolah anak-anak. Nde, baa awak pai ko, awak anak awak pulang gitu ko. Nde, awak mantan anak awak ka santren ko. Nde, awak ari tu bana mambuek samba anak awak ko. Nde, awak ari tu nanu anu ko. Astagfirullahal. Sabananyo kalau awak bakandak, ndak ado nan ndak bisa. Cubo caliak dek, contoh ambo lo. Ambo patang je acara ambo pagi di Kemenag Kota Padang. Nampak mungkin di Facebook ndak, di Padang ambo acara. Sudah tu lansuang ka Pasaman. Sudah tu magrib lansuang wirid di Balai Basuang. Dari Pasaman tu, dah tu dari Basuang saruih ka Koto Lalang. Dari Koto Lalang lansuang lo pai muluik ambo ka Padang Alai. Tibo di rumah ambo 4.30. Ditunggu wakatu sumbayang subuah. Lah ado morangah jak pagi sampai 4.30 tu. Jak pagi jam 5 pagi jago, patang, sampai lah jam 5 pagi lo liak. Ndak ado mau istirahat. Ah, sudah tu, sudah sumbayang subuah, ambo jarangan nasi. Tambok be ko jago lalok ko pun litak biaso ko. Subuah awak lalok samalam tu mah. Awak jago nasi masak lo. Masak sorang nasi tu nye. Kebetulan ado dadak-dadak samba tingga. Ya, minyak. Ah, di apo-apo. Ambo ndak basambili kan ni? Ambo ndak, tapi kami lamo muluik lo rumah mah. Ah, makonyo ndak samba, baduo baranak, di kapa-kapa jo minyak tu lah mah. Bukan ambo pacik keren dah. Pitih sambuahnyo, cuma mambali anu tu malai. Ah, di uwak lo masih ado ikua. Yo, pangan apa teh? Masuak lah minyak lah, pakai bawang. Ado lo talua itiak. Ah, lah. Talua itiak masuak lo ciek. Ado si Pais ndak kuniang dah bagi duo, nan putiah dek awak. Ado kuniang dek si Pais. Ha. Lah, jam 10 ah, lansuang nampak di grup tadi. Mukecian wirid dipacapek kan. Besok itu wirid, eh, sudah asar. Eh, sudah zuhur. Sudah zuhur lansuang mau ka main itu. Tadi ndak. Ambo pacapek itu jam 10 sampai jam 11, ambo pai muluik. Sudah muluik tadi jam 2.30, ambo barangkek. Siko mangaji jam 3 sampai jam 4, karano ambo masih ado agenda ciek lai beko di Cecang. Tu mako wirid capek dia. Sabananyo wirid tu labiah rancak ko lakek asar ko lai. Kalau sudah asar tu lah ka pajik-pajik an waktu barumah deh tu mah. Nah, tapi baa magak aneh lai, lai ambo tibo nampak di bundanyo mah. Lai ambo capek tibo nu sanak ko lambek dari pangan. Nah, di kalau ingin awak capek, model ko lah, talambek sumbayang asar awak sangenek, agak satangah jam daripado biaso kini. Tapi ndak masalah. Wakatu asar itu, awal wakatu e lakek 4.30. Ontun tunggu, iya. Waktu asar tu mulai 3.30. Ini kan 3.30. 4.30, 5.30, 6.30. Masuak maga, berarti asar tu 3 jam. Masuak 3.30, 4.30, 5.30, 6.30. Bara jam sado itu? 3 jam. Ah, sajam nan partamo itu awal wakatu. Sajam nan kaduo pertengahan wakatu. Sajam nan katigo itu akhir wakatu. Lah paham tu? Ha, tu mancari walau kato ko. Ijan murah je manuduah urang. Ha, tu. Ndak ado, anu, maikuik sunnah, ndak awal wakatu, urang lah abang jak tadi, anu, sumbayang, lei. Eh, awal wakatu ko cang bilo, cang nyo lah masuak tu je. Ado jadwal, eh. Awak ka Padang, dari siko ka Padang 60 kilo. 20 kilo pertama masih awal baru tu. 20, 30, 50, 40 itu 60, 70 itu terakhir. Buliah dituju, buliah. Di jalannyo sadak lah buliahnyo tu. Nah, nan rancak kan di awal, eh. Ya udah, kalau 60 kilo dari Sungai Limau ka Padang, 10 kilo masih awal perjalanan. 20 kilo masih awal, 20 kilo, 30 kilo masih di awal. 30, kalau nyo 60 kilo, 30 kilo baru pertengahan. Ah, 31, 32, 34 tu baru masuak akhir namonyo. Lai jaleh dek awak tantang wakatu. Jan manuduah-nuduah urang lalai je. Ha, tu urang lah abang, inyo karajonyo lai. Lai tantu dek kalian, bahwa bilo basobok duo nan paralu, wajib tu sudahan ciek-ciek dulu, ndak dicampakan ciek lah. Cubolah dipik, gulai manggalagak, nasi manggalagak, baa. Sakali kaduo diincah mereka. Takana dek awak nasi batanak nasi lo, tungku duo, tigo, tungku sajarang dah. Gulai jariang, nasi galak, cak, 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 cak. Disudah nasi lo, dikadang nasi, dia, iyo dilampok. Sudah tu baru gulai dikincau. Sakali kaduo jan balambin, eh. Cubolah buek sakali kaduo gulai tu. Gulai dikincah, nasi dikadang, ha. Kok ndak dicampua je gulai tu jo nasi. Baa je, lemo tu. Lambek nah komo niwar masak, eh, campua je lah gulai ko jo nasi. Ha, dimasuakan je ka dalam payuak tu, nasi nan manggalagak tu dimasuakan ka dalam gulai. Amuah tu. Ha, takah tu lo sumbayang ko. Allah, asa dukung anak, sumbayang je lah, manyusu-nyusu lah, anak sumbayang. Allah. Tu buku ah, nyusu lah capek. Iya. Sudahan manyusu anak tu dulu. Ha, jan urang azan, kilah azan. Tapakiak paja. Sadang sumbayang sasak cirik, tapacakan tu sadang sumbayang. Tok, tok, tok. Bah tu, anaknyo mamakiak. Sudah, lalok anak dulu. Aman tu urang nambah ilmu. Lah lalok anak ko, kok satangah jam talambek gai. Nyaman bauduak lah, basuci lah. Allah, tu pulang anak sekolah lu. Nak pulang jam 2, ko dia lah. Pulang anak, pulang lah kau, amak lah sumbayang lah. Ado pacian dek kakak adik, baru nyaman awak sumbayang. Iko gara-gara ndak tantu kaji awak, urang nan mangaji jo awak tu dinyo. Ah, tu, malalai wakatu, urang lah, bang. Ah, ndak tantu urang tu, iyo. Manuntut ilmu wajib. Sumbayang wajib lah. Ah, disudahan ciek-ciek lo. Jan dalam mangaji sumbayang. Ah, mangaji taruih jo, sumbayang taruih jo. Ah, tu ndak bailmu ado tu. Sudahan wirid dulu, baru awak sumbayang. Ulang baliak kaji. Alah, bara tu nan mambalanggu awak ka Tuhan. Nan partamo sakali nan mambilanggu awak ka Allah Ta'ala adolah harato, banyak urang nan tingga sumbayang, banyak urang nan lalai kapado Allah gara-gara harato bando. Nan kaduo, nan mambuek manusia lalai kapado Allah, urusan kaluarga, anak e. Kalau lah anak e manelepon, kalau lah anak e mangecek, jo ka Makkah, ka Makkah ndak jadi. Ko iyo bana malang ka dapek anak. Di zaman Nabi Khidir bapancuang anak dia. Dipancuang Nabi Khidir je. Pi. Sakarang Pak Is ko, ah. Onde ka Khidir, kato Nabi Musa. Baa kok bapancuang paja, Dir? Paja aluih uleh, lun badoso lai gagah rancak, dipancuang tu. Ha. Apo kato Nabi Khidir? Oke, wahai Musa, sudah tiga kali engkau melanggar peraturan bertanya kepada saya, maka hari ini saya terangkan. Tahukah engkau, Khidir? Anak ini kalau dipadiani duit kacek Khidir ka Nabi Mu, nyo akan mangkapiekan ajo induak. Lah banyak urang nan kapie di anak ini. Mauluik Nabi namuah tibo lai haram kecek anak e. Badikia namuah sato lai haram kecek anak e. Baziarah namuah sato lai haram kecek anak e. Anak e jo jadi guru e. Basadakah jo awak ko, ndak buliah dek anak e lai. Ancak ka awak maagiah lai, awak ka mabuak gai. Awak ka mambali gitar gai, Mak. Awak ka mambali minuman, awak ka mambali angko gai. Manga ungku diagiah. Paneh ati tu mancaliak induak e basadakah ameh, basadakah galang ka awak. Kadang ado urang basadakah ameh, ameh, galang, oto, kan disadakah urang ko. Kalau urang Jawa tu mako maju e pondok pesantren e. Ulama tu sanang sangaik. Urang Jawa ko yo bana yakin. Ungku, Ustaz, ya, ini ada 1 miliar untuk pembangunan pondok. Alhamdulillah. Awak manga samiliar? Sakotak keramik jo alah babuah-buah muncuang ungku. 55 ribu sakotak, ndak dibaco-baco e je grup tu kan. Masuak je lah, ndak dibaco e. Ado apuih e, capek lu dibaco, ado apuih e. Ah, ka masuak sarugo lo rencana itu. Tapi kami dak ado berharap model itu doh. Sabab Allah paling kayo. Kami ndak ka pernah mengharapkan manusia, kecuali mengharapkan la ilaha. Balatuih-latuih lah muncuang manusia tu ka manolong pondok tu. Tapi kalau ndak digarakan Tuhan, liam buah gati tu. Manga pondok, manga lokal, manga keramik, manga masajik, dunia ini ndak kan ado ciek alah doh, kalau ndak dengan kudarat dan iradaik la ilaha. Jadi bergantunglah diri kepada Allah. Iza jaa nasrullahi wal fatahu. Apabila telah datang tolong Allah, kamu akan melihat manusia ini berbondong-bondong dia akan agama Allah. Wa ra'aitan nasa yadkhulu fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Akhirnya, duo yang mambalanggu kapado Allah. Balanggu ko mangabek. Ha, ado yang katigo ngko. Yang katigo yang mambalanggu hati manusia lah tulul amal. Banyak rencana. Rencanae, kalau di awak tulul amal ko banyak hayalan ni. Ondeh, banyak angan-angan. Tahu dek awak angan-angan? Kok kakok ko mode. Ko tanah ko kok ditimbun ko, ha? Ah, kok dibuek di siko ko kadai, kok diisi kadai siko ko, kok jo hokok, kok jo talua asin, kok jo pakaian, kok, kok. Kok sado ye. Tanah lurah bulek ko. Ah, kok ditimbun mode ko. Kok tingga di Kok ditimbun, kok dibuek bangunan, kok digaleh kadai, kok diisi barang harian, kok ditarimo, kok, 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 amuah lah 70 ah. Ah, mati. Mode ko ah. Ndak bisa manga-manga lai. Lah mati bisa jo manggaleh lai. Ka wirik ka surau ko bisa jo lai. Bisa batobok jo Ungku Muhammad Arif lai tu. Ma bisa. Ambo ndak amuah lo sobok jo mati tu lah. Ko mai lah ko amak awak nan mati patang kini lah tibo. Anak muhim tu lah. Hantu we tibo tu dah nyo. Lah, urang nan terbelenggu ini, maka jauh dari rahmat Allah. Sahinggonyo, lah banyak rahmat Allah manjadi azab ka dirinyo. Ma contoh itu mah tu angku. Baru oto e, mewah oto e, tapi ndak pernah naiak ka ateh, nyo bonda ka mai. Ma oto jo, ma oto dak. Oto barasiah, ari ujan. Tak aneh oto di bagasi ditungkuih ni, wak. Jadi, Anyo baonda. Inyo hujan-hujan dak baa deh. Inyo hujan-hujan dak baa dah. Wanyo pudue di hujan dak baa dah. Oto e sudah babasuah. Ambo sanang na tinggi hujan tu. Oto duo do mah tu. Oto sadakah ciek, oto awak ciek. Nah, ado pakai siang malam sadolahnyo. Tapi yo ambo rajin basuah. Kok lah nampak rabak ambo basuahnyo. Sabab nyo kumuah kan dek awak. Iyo dek awak kumuah. Ah, basuah dek awak. Ado urang mupang ado. Mupang sakali bana lah kumuah dalam tu, bau sadot dalam. Cubo, bukan baceke, rumah tu ado aia. Ka manga awak, kalau gerak aja awak tu. Nah, jan sampai tabilanggu dek harato tageso sakenek oto, la ilaha illallah. Amuah ka mambunuah urang e bantu. Masuak kalua setan ni muncuang e. Den bo galak aja, baracok oto bo basenggol. Galak aja, monyo tabaliak cubo jo. Galak aja, monyo, kenapa galak? Ambo mancaliak inilah kehendak Allah Subhanahu. Manga kau cakak na? Manga kau bamusuahan aja urang? Bakarajo tangah tu lah. Manyupah awak batukang, ndak diagiah urang gaji awak, ndak paralu lah bacakak jo urang tu lah. Kalau ado hak awak diagiah dek Allah Taala tu. Tapi kalau ndak benar doh, ndak batua doh, ah, siap-siap Allah akan marah. Dicilok e rato dek urang, ndak paralu mangadu ka polisi doh, mangadulah ka Tuhan. Ndak paralu urang disalahan doh, hilang ko hilang tarompa awak sabalah. Kan sabalah hilangnyo mah. Lun dapek ah kaji tok ari deh maco. Jadi urang tu ya. Colah. Colah bandiang testimoni wa. Tarompa ilang sabalah. Ciek atau kaduo balah, eh. Bara harago tarompa? 15.000 tarompa sapik tu dapek dah. Ambo lah lamo dak bali tarompa sapik tu, ah. 10.000. 10.000 nyo. Ah, 10.000 nyo. Bara na talua itiak tu nyo. 5 inci. Iyo, ke urang baitiak awak contohan dulu nah. 5 inci. Ah, kalau urang mambuek paraboik, ah, bara buah kurisi e kati ciek tarompa sapik tu. Ado kawan mambuek paraboik ampulai, eh. Ah, ciek kurisi tu. Eh? Dek 1.000 piah tu. Dek kurisi tu. Labiah sakodi dapek deh. Ah, tigo talue je, anggap je awak basadakah ke urang tu tigo talue. Basadakah ko tu nan paling rancak ni, War. Ndak tahu awak ke sia awak agiah no, itu nan rancak. Sadakah. Iyo tu, pidialah. Tapi bausaholah manyalamaik ane. Jan dikangkang anjir di tangah palak. Bausaho. Awak iyo. Di Cilor kan masin surau tie lah. Kalau den KBA lah bahai lema di garagaji eh. Anyo bausaho lah maambiak kateh tu razaki lah mah. Diganti dek tu, sabanta dek tu baganti nyo, bara ka ilang nang. Masin lah 700, angko pitih 10 juta ka jatuahan. Bara masin tu. Pi yo yakinlah kapado Allah. Awak kan ganjia lah. Mati anak jawi wak, baranak jawi. Manangih lo liak. Mati jawi eh, manangih eh. Saminggu tu lahia anak eh, kamba anak jawi tu. Saminggu dah tu kamba anak jawi, manangih lo liak. Ba manangih jo ni war. Itulah dek tuanku, kalau ndak mati lah tigo anak jawi awak. Kecewa kok kakadang hati. Terharu yo. Iyo, kalau ndak mati anak jawi nan gendang tu kan tigo tu. Lah duo lahia sanyato tu diganti Tuhan, barakaik guru sampai Nabi Rahmat. Aha, manangih lo liak. Itu kan aja nih, dia mati ya. Ah, ingek baliak tu, indak sanak yang berhormati. Kalau kita ndak tahu rumusnya, kalau tahu indah saja. Musibah, nan katuju, nan indak katuju, sagalo nan tibo, kalau lai pandai awak, insya Allah. Ndak buliah sulah ndak padi nah, sulah ndak bilah ndak babuku melah, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah karandak ati, karandak Allah nan balaku, alah takadia saja. Kalau kadar Allah, kesian lah kau mopek. Urang bini lagi urang. Awak leh ayam awak dicilok urang ni. Bini lagi tukang ojek. Mujua tukang ojek kon murah hati, banta ni pulang liak. Tukang ojek tu. Tukang ojek ko cuma santiang liak. Ambo saluk mah tukang ojek. Sarancak-rancak tu bini urang. Dianta ni liak. Sabanta nyo ko je. Tapi urang rumah ndak ado ko tu, urang rumah ndak ado manta nyo ko, ndak suko bonda. Pandai boto-boto bali tu ciek lai tu ah. Ah, boto lah. Lipik ni bilang ni Pak Ji. Oto dah mau makai dah. Siang ado kalau tak kama piti laki ni. Tak laki lo piti 6 juta, 5 juta ke awak. Mambali agak keramik. Suak kah tu lo. Suak lo kopi umrah piti labiah sudah bayia 10 juta lai surang lai. Batu piti kalau bayia tu bali keramik je. Tu ni caronyo lai panek wak lai. Namo sadakah ka surau ndak dah. Dia ambiak je piti umrah tu tok basurau ni. Jadi, war ado piti 6 juta, Cik Sarama iyo tu. Cik Sarama ado piti 6 juta, iyo tu. Ah, bayia tu, tok bali keramik tu ni. Ah, nyo ganjia lah mah, kalau piti labiah sakana sarunan di urang. Itu mode. Kalau dak ado banyak piti takana kan di mode wasi. Cik Sarama lah japuik patang tu mah. Dek ni war kan ado piti 6 juta, je minta tu, tu nak jual bali keramik, ade cuma ke. Kalau dak banyak piti dak takana, dak ado takana, Cik Sarama nak mangana. Nyo tu bagai surek semacam, kena mah. Lah, ulang liek dulu, sanak yang menghormati. Kama kaji wak tadi tu, nan mambilanggu hati kapado Allah. Balanggu ko lain tu, dek teh beda. Takabek ati wak dek eh. Ndak amuah dibawo mangana Allah. Talampok namo itu. Ado pek dek wak tadi tu. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Kalau ati takabek dek dunia, jan bagagarah lai. Jo bini-bini ditagah wirik tu, Pak. Wak mangaji nyo jo, ndak buliah. Kalau jo paja tu mangaji, anak den bunuah kau lai. Cubo kau mangaji jo ungku tu, den carai kau. Astagfirullah. Setan laki den kiro eh. Cek den ko urang wak angko. Kecek ati bini. Ah, bado tatagah wak puleh wak ngaji. Ancak puleh wak. Padahal dek teh ditagah dek pulai mangajinyo, eh. Ancak pulai tu aja, majam pulai ko sadang lalok. Caro e baa angko ambiak aia aki. Siram muncuang e tu. Ah, pado malatuih jo muncuang e tu. Laki sambuah antri tu ah. Ah, jadi kajo tu bagarahnyo. Bisuak mati laki wak tu di aia aki tu. Astagfirullahalazim, dunsanak, dunsanak. Hati-hatilah. Ah, kalau dapek khatamallahu, ado nasakah. Ado urang dulu, tiok balaki, ndak cukuik samalam, mati laki tu. Lah anam tujuah kali balaki, pagi mati laki tu. Laki je lai, pagi mati, ndak cukuik duo malam, samalam mati. Ni pernah awak mancubo tu? Nikah kini, beko malam pertama, mati. Pernah cubo tu? Ah, sainggo sejarah tu sejarah Puti Biso. Takana sejarah Puti Biso? Lamo sejarah dulu sakali mah. Nipik lah pernah mandanga sejarah Puti Biso. Aku gak maha saya ko. Ndak mambayia kan mangaji jo ambo tu. Puti Biso ko balaki partamo gagah bana, pangeran laki. Karano laki pangeran, istri cantik, lalok. Bilo lah talalok kaduo, nan perempuan ko nyo putiah biso, kalua ula di muncuang. Kalua kalo, kalua sipasan, kalua sagalo nan biso di muncuang. Di badannyo sadolah. Mambunuah laki tadi. Pagi mati laki e. Inyo pun ndak tahu dek a laki ko mati lah. Masonyo lah lalok kalua, lah lalok ma tahu awak kalua sagalo macam tu. Ah, laki lo ciek lai, abih dah laki lo ciek lai. Lah sampai lo pagi dah, mati lo. Sainggo tiok pagi, asal lah balaki putiah, tetap urang manggaleh pusaro pagi. Sabab pasti mati. Tapi dicaliak ndak ado tandonyo mambunuah, mambunuah, ndak ado lah. Nyo contoh ula, kanai biso. Lah anam lah tujuah kali. Kiro tarakhir, ditimolah anak urang pakiah. Sia ditimo lah, eh? Pakiah ko nyo bajalan batanyo. Kalau malai batanyo sasek, nan ka dinikahan putiah wa, lah batujuah laki mati taruih miangnyo. Baa caro e lai? Baa caro e supayo iko ko bisa? Ah, batanyo ka mamak, batanyo ka guru, batanyo ka ungku, batanyo ka kakak. Sarentak je jawab urang tu sadolah, ya, kecek mamak e, yo, ah. Kalau ingin nan salamaik, pabanyaklah lago, jago pado lah. Banyakan jago pado lalok. Paja mati-mati tu dek kasanangan e lalok. Sanang lalok. Akhirnyo bagana, dek lalok-lalok mode tu, mati. Tu baa caro iyo? Tibolah lalok jo istri cantik putiah. Putiah talalok, nyo nak lalok lah. Pasan mamak e, pasan guru e, banyakan jago. Di dunia ko takato lah, banyaklah jago pado lalok, jago ko mangatuik takana Allah. Banyakan mangana Allah pado mangana dunia. Mangana dunia tu hati yang mati tu. Mangana alam tu hati yang tertutuik tu. Baa pitih ka banyak, baa pangkek ka tinggi, baa ka baa, baa ka baa, baa ka baa. Sakik palo deh. Rabi'atul Adawiyah, ya, seorang wanita sufi terkenal. Pai bakeh jalan kaki. Diagiah dek urang di jalan ameh anu, sapunji nak timo dah. Dilewah dek tangan mode ko, ha? Kalua ameh sakawik, ko ameh. Ndak ado guno dek ambo ko. Ambo takuik ameh ko akan malampok ambo kapado Allah. Cubo lah ado ameh awak sakilo ilang bae kiro. Mualok tu dek tu. Oi. Ndak. Kalau ndak ado urang ameh mau ilang lah. Ha, tu kelebihan urang bansaik. Urang miskin tu lebih memilih miskin daripado kayo. Nabi ndak pernah pilih kayo tu. Nabi ndak ado makan kini tu makan bisuak ndak ado di dalam. Itu Rasulullah sallam. Setelah itu, nyo sanak, akhirnyo nyo talalok putri, putri bunsu, laki tadi jago. Jago. Kalua ula tokok e, tak, mati. Kalua sipasan, tokok, mati. Kalua kalo jengking, tokok, mati. Akhirnyo lah kalua kalau biso, habih sagalo biso. Biso. Putih tajago, disaliak laki cerai aja. Oh, iyo iko dah laki ambo. Oh. Apa pelajaran di sini, Tuanku? Pelajaran di sini, orang lalai, orang dak waspada, orang dak siap, jangan cubo-cubo kerja. Apolagi untuak salamaik di dunia sampai baa awak ko, yo kan sampai ka akhirat kati ko. Ka di dunia ko je kampuang awak ko. Ha, sagalo harato awak, sagalo anu awak pagunolah ka Allah. Cubolah pikia-pikia, nan ka den tinggal. Ko den baduo je jo cucu je rumah je, rumah harago 4 miliar, jua rumah tu buek pondok ngenek je dakek surau. Tinggal dakek surau den tu dah. Jua rumah 400 juta ko jua. Kana ko den jua, anak cucu sambuah ka dipacakak anak cucu tu, baarah ko tulang nan ko buek tu. Jua, sadakahan, pai umrah, pai haji, sadakah anak yatim, makan. Ah, nanti anak cucu angkau. Anak cucu awak razaki lah diasiang lah dek Allah. Nan dapek dek awak tu dibawa ka akhirat ni. Ko awak bansaik ko jua, rumah ko jua, ko awak ngontrak ko, tu kan paling santiang. Di tu dunia ko ngontrak pado kikek muni. Ndak awak ge punyo dunia, awak punyo dunia ti kah? Ai, ko nan kalua di hati urang Minangkabau leh. Urang Minangkabau ko kayo-kayo mah. Urang Piaman Sungai Limau kayo-kayo banyak piti mah. Tapi nan mode untuak agamo tu ah, ayo ancik lo ngku. Mudah-mudahan lah ngku, ah. Mudah-mudahan kalau lai anu. Kalau lai anu. Kalau lai anu, anu awak ko, ngku awak anu lo anu ngku. Aduh. Sakik atiku. Kalau lai anu, anu eh. Adi anu eh lo anu awak. Insya Allah ngku, insya Allah. Kok sali anu je anu, ko anu, anu ngku tu beko. Anu den nan ka di anu. Ah, lah galak awak denyo. Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur rahim. Oke, terakhir kaji kito bagaimana membuka belanggu itu. Itu kaji lah itu. Awak tabalanggu dek harato. Tabalanggu hati awak dek Anak. Tabalanggu hati wak dek terakhir tadi dek apo? Apo yang terakhir tadi? Banyak angan-angan. Banyak. Tulul amal. Panjang kiro-kiro. Banyak rencana, pi ndak ciek alah dah. Tongko rencana tongko. Ambo rencana ambo panjang, tapi niat minta kepada Allah. Ambo sudah pada ndak ka sudah santai ko. Laki ambo maninggal sudah santai. Ma tu, sabo target ejo 60 lokal lah. Ah. Tapi target maminta ka Allah umua panjang dalam beribadah kepada Allah, panjang umua dalam badunia ndak usah lah. Tambah sakik palo, tambah paniang utak, panjang umua dalam beribadah. Ah, batargetan tu, batujuah lagi Allah anak. Kalau dapek ka tujuah-tujuah, mambuek pesantren sorang-sorang ni. Ah, kok padusi e, suami e, kok lai dapek, ya Allah, ulama ne e, bisa mimpin pondok pesantren. Kok laki-laki we, ya Allah, alim ne e, bisa lo mamimpin pondok pesantren. Itu pahala yang mangalir. Lai mangecek jo urang nan diaja dek awak tu lai. Budak kini kau ceramah wak. Dapek surang. Nabi ade, sahabat Nabi. Alah 50 tahun maaja sorang urang ni. Sorang urang bari masabuik ka Nabi. Ado baranti maaja di junjuangan. Maaja banton. Lah sakian puluah tahun e maaja sorang urang picayonyo. Ah, kato Nabi, sorang tu kalau beriman gara-gara muluik engkau, labiah gadang daripado langik pahalonyo dan bumi. Sorang tu kalau dapek hidayah gara-gara muluik engkau, wahai sahabatku, kato Rasulullah, samo labiah gadang pado langik, pado bumi nilai ibadah di sisi Allah. Ah, baru rajin. Ah, ko bagatuih biko, bode buya awak, bara banyak urang jadi tongku. Bara banyak santri namo jarinyo. Bara dapek padilah. Tu mangkonyo urang ulama tu ndak mati doh. Di lahiriahnyo mati, tapi pado hakikaiknyo ndak mati doh. Di bantuaknyo masuak kubua, tapi nyo hidup. Sabarudin hidup. Rasulullah hidup. Yang mati tu jasadnya. Ilmunya masih hidup kan? Ayat ndak mati-mati doh, cuma pindah. Nah, jadi untuk itu caro lai terakhir, karano waktu lah masuak, kito ka sumbayang asar, caa caro mambukak balanggu tu, Ngku. Ambo tunjuak nyo elok-elok, pagunoan belenggu itu untuk mengingat Allah. Dek awak takabek tadi dek harta, bukak harta itu pagunoan untuk mangana Allah. Tambek dek anak, pagunoan anak untuk mangana Allah, masukkannyo di jalan Allah, pondok pesantren, ndak ada terlambat. Ajar dia bersolat. Jan diagiah makan kalau nyo ndak sumbayang. Wang den caliak yo lah 3 ari ndak sumbayang. Ayo amak yo ndak rila lai doh makan jo nasi amak. Sabab nasi ko magiah rasaki sia ko? Allah kan? Caliak anak ninyo sakik. Allah magiah ama rasaki, ama sumbayang nyo poso, wang sato lo makan. Ndak senang Allah doh. Tu ndak sanang Allah doh nak. Awak diagiah dek Tuhan rasaki, diagiah ka urang pasiak, ka urang kapia. Tamasuak umpulai wak, tamasuak sagalo macam kaliliang wak. Nah, jadi sudah ko dibuek pintu rumah tu leh, tamu kalau alun sumbayang ndak buliah masuak rumah dah. Ah, ndak payah awak sudah tu. Ah, mungkin terkenal ni rayanyo. Rumah ni raya. Tu nyo Sungai Limau sorang nan babuek, sia nan ndak sumbayang ndak buliah masuak rumah. Ah, teka masuak, ado satpam tu lah sumbayang, alun apo ni. Lah isinya apa? Pagunokanlah belenggu, harta, anak, dan angan-angan awak untuk mangana Allah. Mudah-mudahan dengan itu ya, kami bisuak kami caliak kito manasik, insya Allah kito mangukur baju gak capek tibo, tukang jaiknyo nanti incin samo si El, upah jaik hanyo gratis saja, bilo lah sudah baju baru dibayia. Ko awak anak awak pandai lah manjaik, ndak tantu den baru kesatuan tu gara-gara pitih 50 ribu tu, bapanggak nan awak tukang jaik tu. Awak ado etek awak jaik ko, itu namonyo keluar dari kesatuan. Mangano apak jaik tu, paling-paling kan satu itu jadi, paling tinggi tu. Ah, tu awak dek gara-gara anak awak ado tukang jaik, ipa awak tukang jaik, bisan awak tukang jaik, madu awak tukang jaik. Ah, ndak muah satu kesatuan tu lai. Awak sadonyo ado 50 urang. Kan tatolong lo jamaah tu, tagaso lo hikmahnyo. Nah, bisuak ko buek baju sekolah lai, Pak. Buek lamari lai, Pak. Buek lamari, kursi, ko ni ko suruah, tapi borong ni tidak banyak ini. Tak ado dah. Nah, itu. Tak lo mesti dompet ibu cek tu nak. Ha, labiah 4.000 cek. Tanyo lah ke bos. Iyo, kursi jo anu tu labiah 4.000 lah. Dompet tu 300 ndak. Ndak 300 lah. Ndak 300, 300 kayu, kok kayu duyan je lagi kan ndak. Kalau dibayua minimal ndak ado. Kalau dibayua 300 dibali lah tu. Tapi kalau kayu duyan, 150 hari tak lo bali lah. Sababnyo kan baguno lamo ni nah. Yo, bayia jo ndak bagan. Kalau bisa mambuek kurisi jo lamari, 300 sapasang tu harago. Kalau dapek kayo bayia ni, sabab pesantren ko ndak samo sekolah doh. Nyo pribadi, kalamo. Kalau pasinduih jo anak-anak tu kambali, cuma kan dapek urang mambali ko kan sanang ati ni. Suyan, enak ko suyan tu dek kau tigo batang dek teh, Pak. Suyan nanti tu anu, Bu, untuk lamari-lamari, kitab, lamari kitab, semacam tu suyan tu. Lah, itulah kaji kito, kito salat asar. Mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.